Azul akk fell-awen ay agad i d-ittwalin, ay agad i yi-ḥemmlen, ula nekk ḥemmleɣ-ken. Ass-agi ad nɛeddi ad awen-d-awiɣ yiwet temɛayt d tamecṭuḥt kan akkagi. Teẓram akk zik, les jouets-agi akk ur ten-nesɛi ara, ur existin ara akk. Ula ḥedd akk d'abord tiḥuna i yettnuzun les jouets. Win i tent-yeẓran ad yi-d-yini, ulac. Tebɣiḍ ad tleɛbeḍ, d kečč ara t-id-ifabrikin. Tfabrikiḍ takeṛṛust uɣanim, tfabrikiḍ avilu, rruda-nni kan, tfabrikiḍ abalun s tcekkarin akked tzikert, tebɣiḍ, yella lamuri-agi, llan ilqafen, llant tiddas, yella mcenqar, tella tmurt, llant tiqqar, yella tagi akk i yellan kan akk, ulac akk les jouets-agi. Avilu, ad targuḍ belli tnehreḍ avilu, tzemreḍ ad targuḍ, mais bac ad twaliḍ ad t-id-taɣeḍ neɣ. Ihi, n wass deg wussan, yesɛa yiwen n taddart-nneɣ avilu, mais d acu uvilu, rruda mačči kif kif-itent, les guidons mačči kif kif, les freins ulac. Ihi, llan sin les retraités, yiwen d aɛlayan, d arqaq, iruḥ deg igenni, d imɣaren, les retraités, wayeḍ d azuran, d ufayan akkagi, d Remḍan. Remḍan iṣbeḥ-d deg unebdu. Ihi, teddun abrid abrid, ḥekkun-d deg-s ad sɛeddin lweqt, ar yimir ad yaddan ccix. Ihi yiwen, ilemẓi-nni iẓewẓew-d, iẓewẓew-d s uvilu, deffir-sen, les freins ulac. Yenna-yak, ha xetti, direct ar weɛrur uɣezfan-nni. Yewwi-t-id deg uḍummu. Anda ttḍeggiren taddart aḍummu. Netta iruḥ d ssix akken i d akessar, ikarṭunen, lḥaṣun, tiqraɛtin, ṛṛbu. La ttḍeggiren akk taddart ṛṛbu. Ikcem daxel, ur d-iban ara. Wayeḍ-nni, uzur-nni, yettɛassa-t ad d-yali. Avilu-nni iruḥ, ikemmel abrid. Dɣa tay, yettali-d kra ikarṭunen akk, yessawel-as-id. Yenna-yas: "Wa Muḥ." Yenna-yas: "Anɛam ah." Yenna-yas: "Ṭṭef-d xersum matricule neɣ?" Yenna-yas: "N wacu matricule? I d avilu k-yewten." Yenna-yas: "Yah, d avilu? Away! D avilu ixdem-iyi akk akka." Yenna-yas: "Safi, mer mmuteɣ yečča-yi yilef." Yenna-yas: "Mačči d ilef i k-yeččan. Ad tfuḥ temḍelt-ik, ad nenneḥcam amek ara k-nemḍel. Yiwen ǧemǧem akka am keččini yenɣa-k uvilu." Dɣa ṛwan imir lɣaci taḍsa, ha-tt-ay tura teqsiḍt amek i tella. Zik asmi wen-d-nniɣ ur nesɛi ara akk iviluten, ur nesɛi ara inaten, ula ḥedd akk les jouets-agi. Ihi, a wen-ǧǧeɣ lehna, la akked talwit, ad nɛac.